Wekî do jî me ji we re ragihand bînerên hêja, Elewî jî çûne li bendava Tişrînê ne lê ji ber van bûyerên ku vê gavê li peravê çêdibin gelekî nîgeran in. Dibêjin ku bila aştî çêbibe, bila wekhevî hebe, bila şerê mezhebî tune be ango ew mezhebperest ê ku li wê derê êrîşan pêk tînin bila rawestin, bang li civaka navneteweyî dikin ku destwerdanê bikin û rê li ber van komkujî û tevliheviyên bi vî awayî bigirin. للطائفية لا للقتل والتدمير نريد من خلال هذه الكلمة أن نبني سوريا حرة موحدة للجميع ونحن في هذه الدولة سوريا الموحدة لإخوة متحابين ونرفض كل أشكال الهيمنة على هذه سوريا الحرة.